Jadi, on pe di hamu raja ni dongan sahuta nami, laos tem satahi saoloan. Asa hatahon hamu ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, asa dibege angka situan na torop. Oke, Bang, oke. Di amanta raja, inanta soripada, di hita sude na pungu dison. Asa husahahon hami hasil ni pangkataionta di bagasan sadari on. Pudun saut, keluarga besar Pakpahan suhut parboru, keluarga besar suhut paranak, keluarga besar marga Sitepu, Sabtu tanggal 15 Oktober tahun 2022, maringanan manang tempat di halaman gereja HKBP Hebron. Na parjolo, goar ni ulaon, goar ni ulaon taruhon jual rambu pinulu, na marlapatan ulaon di suhut paranak. Sinamot godangna 23.300.000 rupiah. Patujolo ni sinamot dipasahat suhut paranak marga Sitepu, godangna 20.300.000 rupiah. 3 juta na hurang dilehon di mata ni ulaon. Na patoluhon, ulos na marjoloan, godangna 9 lembar. Na paopathon, panandaion, 14 tali margora, paket godangna 600.000 rupiah. Tanggal pamasumasuon manang dolok adatna. Hari Jumat tanggal 20 Oktober tahun 2022, pemberkatan masuk jam 3 sore. Inganan Gereja Katolik Giski. Habis pamasumasuon, marsipanganon tu bagas suhut paranak. Adatna, hari Sabtu tanggal 29 Oktober tahun 2022, pagi adat Karo dimulai jam 8. Siang adat Toba dimulai jam 1 siang. Inganan manang tempat, Jalan Pala Bakung, Giski, Jambur Ari Ersada. Marsipanganon manang sirapan pagi antara jam 9.30 tu jam 10. Gabe, gabe. Marsirapan pagi ma hita suhut parboru tu jabu ni hasuhuton paranak. Paranak, ya. Jonok do inna tu jambur i, jabu ni tempat apa paranak. Oke, Bang, oke. Sebelum jam 12 siang sudah selesai adat Karo. Jadi jam 1 tu hita adat Toba ma, di hita ma adat. Iya. Parjabaron na niadopan. Mangihut. Manang jambar mangihut. Iya. Lombu sitio. Hira songon i ma na boi hupasahat hami, na tahatai di ulaonta di bagasan sadari on. Asa rap taingot ma ulaonta di ari naung dibuhul. Ari Sabtu tanggal 29 Oktober tahun 2022, rap taboan di tangiangta asa dipatulus Tuhanta angka na sinangkap ni hasuhuton denggan ulaon i mardalan. Oke. Jadi, i ma amang, amangboru ate. Boha, adong dope na hurang lobi na hudokkon hami? Adong na hurang? Bah, huda, huda, adong na hurang. Inna ma ate. Jadi, molo naung sai gok angka ulaonta, jumpang ma di hita balintang pagabe tu bontal on siatoan. Sian hami satahi saoloan. Na manaksihon hata, na marpudun saut di angka na sitingki on. Lumobi sian hami, sian STM, suhut paranak dohot parboru. Dohonon nami ma jumpang ma di hamu pirsaba Toba. Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma hamu dua on be, suhut parboru dohot suhut paranak marga Sitepu. Paihutihut pahompu, sahat ma ihut na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Na sahat be ulaonta di bagasan na uli na denggan di bagasan tingki on. Leleng ma hita mangolu, jala huhut ma i horas-horas. Asa sahat solu ma tutu. Jadi songon i ma hita, bah, asa rap hita mangolu dohot mangingot. Rap ma hita tolu hali mandok ingot-ingot. Rap ma hita mandok ingot-ingot, ingot-ingot, ingot-ingot. Horas, horas. Pinasahat ma tu bona hasuhuton nami, sai simpul dohot tangiang. Jadi nang boha dalan ngolunta. Asa rap hita tarohangkon, jongjong ma hita. Jongjong ma hita. Jadi mauliate ma parjolo tadok tu Tuhanta. Ala tangkas do pandonganionna di ngolunta sadari on. Nunga simpul jala renta di saluhut angka na tahatai. Anggiat ma sangkap na uli sangkap na denggan naung tahatai dipasahat Tuhanta. Ya, buat keluarga Sitepu ya, seperti inilah adat Batak. Menerima dan memberi. Tadi kami tadi udah menerima makanan yang enak-enak dari keluarga Sitepu. Kami memberikan seperti balasannya, ala kadarnya. Walaupun makanan ala kadarnya, keinginan kami mudah-mudahan dengan senang hati menerimanya. Seperti itulah adat Batak itu. Jadi, molo dung adong angka na hurang lobi di angka pambahenan nami, di angka pandohan nami, marboabaenon ma hamu amangboru. Hata ni situatua na mandok, demban do napuran na niatup ni boru ni raja. Molo dung adong angka na hurang lobi di angka pangkataion, pabolongkon ma sian bagasan roha. Jadi nunga simpul jala renta, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat sude tahatai angka sangkap ni anakhonta. Anggiat ma dipasahat Tuhanta i. Sai sahat ma hita saluhut leleng mangolu. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Oke boru, pasahat ma. Songon pudun saut, tanda na naung saut sude tahatai. Simpul jala renta, anggiat ma dipatulus Tuhanta angka na uli, angka na denggan, angka na tasangkapi. Dengan senang hatilah menerimanya ya, Bi. Terima kasih, bujur. Salam lah. Nah, horas-horas ma hamu amangboru di pardalanan. Tuhanta ma na mandongani. Horas. Salam sehat selalu. Tuhan memberkati kita. Sampai ketemu tanggal 28 sama tanggal 29. Semoga anak kita menjadi keluarga yang berbahagia. Keluarga yang diberkati Tuhan, membawa sukacita buat kita, membawa kemuliaan buat nama Tuhan. Terima kasih, bujur, Rina. Marjual-jual.